Sky. Tahimik ang mga bebe ah. Isay. Hindi ka makita, Isay. O, yan. Hi, Ku. Hi, Ku. O, Sky. Lalapit lang eh. Popoy. Tinay. Saiki. Lester. Grabe naman kasi loso tong aso na to. Naku, lahat na lang lalapit. Nangilan. Oh, lalapit lang yung ibang anak eh. Ano, Popoy? Pogi-pogi baby Popoy eh. Sky ah? Grabe. Oh, grabe naman. Grabe naman. Si Popoy, oh. Bakit? Nangilan mo si Popoy ah. Lahat ng lumalapit sa akin, gusto mo ikaw lang? Ha? Gusto mo ikaw lang?